entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Ata mi aki serka bo, Dios, mi bida ta di bo, mi anhelo, Señor, ta pa sirbi bo, mi Dios, mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi bida, kurason, un sakrifisio na bo, Dios, mi soñonan, tur mi plan, mi ta buta den bo man, mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi bida di bo e ta, no ta di mi mes. Mi ta entrega, mi ta entrega na bo. Mi bida di bo e ta, no ta di mi mes. Mi ta entrega, mi ta entrega na bo. Mi bida di bo e ta, no ta di mi mes. Mi ta entrega, mi ta entrega na bo. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Amén. Gloria na Señor. Nos ta bin pa entrega nos mes na e Dios maraviyoso aki. Amén. Gloria na Señor. Kuantu di nos ta bisa gloria na Señor? Dios bendiciona boso tur, mi rumannan. Mi ta cuminda bosonan tur den nomber di Jesus. Bon bini na e amigonan y na boso tambe, mi rumannan. Ban cuminsa haciendo un oracion pa sea Señor tomando e control di tur locual nos a be haci awe mainda, pa nos bin duna Señor lo miho. Paso ken di nos ta kere cu Dios ta kinan? Amen. Gloria na Señor. E prome agradeci por cuminsa e oracion. Señor Hesus, Tata Santo, nos ta duna Bo danki, Señor, paso nos por bin awe dilanti di Bo presencia, Señor, pa adora Bo, pa sinti Bo presencia, Señor. Danki pa e dia bunita di awe, Señor. Danki paso nos por ta reuni kinan dilanti di Bo presencia, Señor. Nos ta pidi Bo, Señor, pa sea Abo tumando e control di cada bida, Señor, di cada situacion, di cada amigo, Padre Celestial. Tuma e control den e alabansa, Señor Jesús, pa nos por bin cu un corazon agradeci, Señor Jesús. Yuda nos, Tata Santo, yuda nos. Nos mester di Bo, nos mester di Bo presencia, Señor. Nos mester pa Bo dentra den nos corazon, pa Bo dentra den nos bida, Señor, y Bo haci algo den nos awe mainta. Den nomber di Jesús. Amén, amén. Gloria na Señor. Mi ta invita e pueblo di Señor si por habli, habri nan Bijbel den Promé di Juan 3, 1 te 8. Promé di Juan 3, 1. Promé di Juan 3, 1. Ku un amén boso por laga mi sa si boso tine. Amén. Promé di Juan 3, 1. Palabra di Señor ta bisa asina. Mira ki un amor grandi e Tata a duna nos, ku nos por a wordo yamá yunan di Dios, i esei nos ta. P'esei mundu no konosé nos, pasobra e no a konosé. Estimánan, awor nos ta yunan di Dios, i ainda no a wordo revelá kiko nos lo ta. Nos sa sí ku ora e paresé nos lo ta meskos kuné, pasobra nos lo mir'é, nos lo mir'é manera e ta. I kada un ku tin e speransa aki den dje ta purifiká su mes, meskos ku e ta puru. Ken ku ta pratiká piká ta pratiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. I boso sa ku el a paresé pa kita piká, i den dje no tin piká. Niun hende ku ta permanesé den dje no ta hasi piká. Niun hende ku ta hasi piká no a mir'é ni konos'é. Yu chikitunan, no laga niun hende gaña boso, esun ku ta praktiká hustisia ta hustu, meskos ku e ta hustu. I ocho nos tur, esun ku ta praktiká. Pasobra diabel a hasi piká for di prinsipio, i e Yu di Dios a paresé pa e propósito aki, pa e destruí e obranan di diabel. Amén, mi rumannan. Mi tabata pensando ayer anochi riba e pasashi aki. Anto mi tabata pensa riba Antiguo Testamento, tempu di lei, ku e saserdote mester a bai duna un sakrifisio na Señor, pero ku un bestia, i ku e bestia ei mester a muri. Pero un di nos a yega puntra nos bens dikon? Paso Beibel ta bisa ku e piká, e paga di e piká ta morto. Ya nos mester a muri. I p'esei nan tata hasi sakrifisio, nan tata mata e palomo, e kordero, paso anos tata tin e piká ei. Pero Dios sa bin, manera e Palabra di Señor ta bisa. I El a kita tur nos pikánan, i El a pordoná nos pikánan. Den Antiguo Testamento nan tata djis tapa e piká. Pero Dios a bisa, No, mi stima nan. P'esei awe mainta mi kier nos nos, mi kier nos pensa riba tur lokual nos a hasi, no pa trese e pasado, pero pa nos pensa ku Dios ta bon i ku anos mester a muri. Pero E ku ta perfekto a muri. Esun perfekto a bin muri pa personanan imperfekto. P'esei ban alabá Señor i bis'El, Señor, mi no meresé di ta awe mainta akinan, pero danki na Abo mi por ta akinan sirbiendo Bo. Amén. Gloria na Señor. Bo ta e palabra fo'i prinsipio, úniko Dios ta habitá i den un corazón vivo agradecido. Dios. E misterio di bo gloria revelá den bo amor. Kon bunita bo nomber ta. Nada por kompará kon bunita bo nomber ta, ni un otro nomber. B'a laga shelu pa salba mi. Oh, pensa riba esei, ruman. B'a duna mi salbashon. Tur mi piká b'a pordoná mi. Nada por los nos di bo. Mahestuoso bo nomber ta. Mahestuoso bo nomber ta. Den nomber di Jesus, mi Rei. Mahestuoso bo nomber ta. Nada por kompará. Mahestuoso bo nomber ta. Ni un otro nomber. B'a vense e morto, b'a sker e kortina, e graf bashí, awor e ta. Kreashon ta kanta, bo gloria proklamá, b'a resusitá den mahestat. Inkomparabel, inigualabel, awe i pa semper bo ta. E reino ta di bo, di bo e gloria, tur e poder i mahestat. Poderoso bo nomber ta, Poderoso su nomber ta. poderoso bo nomber ta. Den nomber di Jesus, mi Rei. Poderoso bo nomber ta, nada por kompará. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Inkomparabel, inigualabel, awe i pa semper Rei bo ta. E reino ta di bo, di bo e gloria, tur e poder i mahestat. Poderoso bo nomber ta, poderoso bo nomber ta. Den nomber di Jesus, mi Rei. Poderoso bo nomber ta, nada por kompará. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Poderoso bo nomber ta, ni un otro nomber. Mi rumannan, ban sigui alabá Señor. Si e aplouso ei ta pa Señor, dun'é di e mihó manera, rumannan. Ban pensa un ratu, kiko ta lokual ku Dios a hasi pa nos. Nos ta tende, nos ta tende ku el a muri, nos ta sigui, manera si e no a muri pa nos. Awe mainta rekonosé ku Dios ta akinan. Bis'é santu, bis'é santu, bis'é danki, Señor. Paso ami mester a muri, pero ami ta akinan, Señor. Danki, Dios, danki. invitá boso pa boso por tuma asiento. I nos ta pidi por favor nos ruman Jofrina i nos ruman Marian, Marian, nos ruman Jofrina, mi, sorry, nos ruman Jofrina i nos ruman Miriam pa por rekolektá e ofrenda di Señor. Amén. Gloria na Señor. Kuantu di bos, kuantu di nos ta bisa gloria na Señor? Amén. Gloria na Dios. Kuantu di nos tin algun versíkulo di e palabra di Señor? Ok, mi ta kuminsá dunando bendishon. E por ta na español tambe. No me na bo ningún otro Dios, pero a vos. Señor, lo mi adora vos, ningún costra coma, pero a vos. Lo mi no tin otro ídolo of trono personal. Señor, mi kurason ta pa vos. Lo mi no tin otro ídolo of trono personal. Señor, mi kurason ta pa vos. Señor, lo mi na bo ningún otro Dios, pero a vos. Señor, lo mi adora vos, ningún costra coma, pero a vos. Lo mi no tin otro ídolo, of trono personal. Señor, mi kurason ta pa vos. Oh. Lo mi no tin otro ídolo, of trono personal. Señor, mi kurason ta pa vos. Señor, lo mi pe Amén. Gloria na Señor. Kuantu di nos ta bisa gloria na Señor? Amén, amén. Gloria na Señor, den desierto i soledat, si mi kana den skuridat, gloria na Señor. Gloria na Señor, si bo grasia lo ta den mi, si mi sinti bo pas, Señor, gloria na Señor. Mi gloria na Señor. Mas ku solo no lo brilla, pasa en pelota. Gloria sea nombre di Señor, gloria na el Rey. Gloria na el nombre di Señor, gloria sea siempre na dje. Gloria na el nombre di Señor, gloria na el Rey. Gloria na el nombre di Señor, gloria sea siempre na dje. Gloria na Señor, si mi kana den skuridat, si mi kana den skuridat, gloria na Señor. Gloria na Señor, si bo grasia lo ta den mi, Señor. Meimei di difikultat, gloria na Señor. Maske solo no lo briya, pa semper lo ta. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria pa boso, e gloria pa boso, mi bida lo entregá, e gloria na Señor, e gloria pa boso, e gloria pa boso, mi bida lo entregá, tur gloria na Señor, gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Selebrá, Kristu, selebrá. Selebrá, Kristu, selebrá. Selebrá, Kristu, selebrá. Selebrá, Kristu, selebrá. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidat. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidat. Ban ban selebrá, ban ban selebrá, e resurekshon di nos Señor. Selebrá, Kristu, selebrá. Selebrá, Kristu, selebrá. Selebrá, Kristu, selebrá. Selebrá, Kristu, selebrá. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidat. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidat. Ban ban selebrá, ban ban selebrá, e resurekshon di nos Señor. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidat. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidat. Ban ban selebrá, ban ban selebrá, e resurekshon di nos Señor. Ban ban selebrá, ban ban selebrá. Ekspreshon di nos Señor. Bin den su presensia i duna gloria n'e. Alsa bo mannan i alab'é. E ta e Mesías, Rey tambe Redentor. Ban canta tur hunto na su honor. Gloria aleluya, gloria aleluya, gloria na Cristo nos Señor. Gloria aleluya, gloria aleluya, gloria na Cristo nos Señor. E ta pa semper nos baranca protector, den dje nos ta confia haya salvacion. I ku mi alma lo mi biba pa Hesus, i ku mi bos lo mi kanta p'e. Gloria aleluya, gloria aleluya, gloria na Cristo nos Señor. Gloria aleluya, gloria aleluya, gloria na Cristo nos Señor. Den e desierto bo a trece salvacion pa salba bo pueblo di Faraon. Durante batalla bo a mustra nos biu amor, enfrentando Goliat pa sali vencedor. Gloria aleluya, gloria aleluya, gloria na Cristo nos Señor. Gloria aleluya, gloria aleluya, gloria na Cristo nos Señor. Gloria aleluya, gloria aleluya, gloria na Cristo nos Señor, nos Señor, nos Señor. Amén, mi rumannan. Mi ta eh, bisa boso si boso por tuma asiento. Awor nos pastor ta bai yuda nos pa hasi un orashon pa sea Señor papiando ku nos awe mainta, pa sea Señor eh, treciendo algo pa nos. Awor si nos pastor por yuda nos tuma haciendo e orashon y di biaha haciendo e predikashon. Dios bendiciona boso tur. Dios bendiciona cada un di boso, rumannan. Danki Dios pa e oportunidad cu E ta duna nos awe mainta. Amen. E ta un bendicion grandi cu nos mester tur dia apreci'e, nos mester reconoce y nos mester bisa danki Dios pa e oportunidad aki. Amen. Bon rumannan, mi kier invita boso, eh, Sorry, palanta para. Nos lo bai hasi orashon i nos lo bai pidi Dios su bendishon. I tambe nos lo bai bisa Señor papia ku nos awe mainta. Amen. Mi kier invita boso pa bisa esei, bisa Señor papia ku mi awe mainta. Danki Dios, danki Señor. Danki Tata Santo, danki Señor Jesus pa e oportunidad aki. Danki pa bo bendicion, pa bo gracia, pa bo misericordia, Señor. Tur dia, Dios, tur dia nos mester reconoce esey, Señor. Nos no ta aki, Dios, pa nos forsa, pa nos sabiduria, no. Nos ta aki, Señor, dor di bo gracia, di bo misericordia, di bo bondad cu nos, Señor. Oh, mi kier pidi bo, Señor, yuda cada un di mi rumannan, Señor. Oh, nos tin necesidad di bo, Señor. Nos tin necesidad di bo, Señor. E mundo aki, Tata Santo, ta bibando un momento dificil, Señor. Oh Dios, e situacion no ta bon, pero abo ta nos Dios, Señor, y nos tin seguridad den bo. Nos tin confianza, Señor. Abo ta nos Dios, nos Señor, mi ta pidi bo, Señor. Yuda nos, Tata Santo, bendiciona bo iglesia, bo yunan, Señor. O mi ta pidi bo, Señor, duna mi e palabra cu bo iglesia mester awe mainta. Yuda nos pa nos por comprende bo palabra, Señor. Kico bo kier di nos, Señor? Kico bo ta espera di nos, Señor? Cual ta bo proposito cu nos, Señor? Yuda nos, Tata Santo, den bo nomber santo, Jesus. Amen y amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bon mi rumannan, mi kier invita boso pa habri bo Beibel na buki di Echonan capitulo nuebe, vers un y dos. Nos lo bai lesa palabra di Dios awe mainta. Buki di Echonan capitulo nuebe, vers un y dos. Gloria. Amén. E palabra di Dios ta bisa asina. Awor Saulo, ainda yen di amenasa i gustu pa mata e disipelnan di Señor, a bai serka e sumo saserdote i a pidié kartanan pa. E vers tres ta bisa asina, I a sosodé ku, siguiendo ku kaminda, el a yega serka di Damasko, i diripente un lus for di shelu a resplandesé tur rònt di dje. I el a kai abou na suela, i a tende un bos ta bis'é, Saulo, Saulo, pakiko bo ta persiguí mi? I el a bisa, Ken bo ta, Señor? I el a bisa, Ami ta Hesus, kende bo ta persegui. Ta duru pa bo skop kontra e puntonan di heru. I e temblando i tur espantá a puntra Señor, Kiko bo kier pa mi hasi? I Señor a bis'é, Lanta i bai den stat, i lo wordu bisá na bo kiko bo mester hasi. Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios? Gloria na Dios. Gloria na Dios. Gloria na Señor. Boso por tuma asiento, please. Bon mi rumannan, e awe mainta nos lo bai trece o mi lo bai trece e palabra di Dios ba un topico cu ta e boluntad di Dios. Amen. Boso por ripiti please, e boluntad di Dios. Amen. Gloria na Señor. Siman aki djahuegs nos a cuminsa cu e topico aki. Ante pa nos por komprondé e boluntat di Dios. Amén. E ta algu ku hopi biaha e mundu aki no ta komprondé, pero tambe tin rumannan di iglesia ku nan no a komprondé e boluntat di Dios. I ora mi ta komprondé e boluntat di Dios, e bida tin un propósito. Ora mi ta komprondé e boluntat di Dios, mi por haña signifikado di e bida. Amén. Gloria na Dios. I esei ta hopi importante. Ora mi ta komprondé e boluntat di Dios ku mi bida, Mi ta komprondé anto dikon mi ta biba algun situashon den mi bida. Amén. Esei kier men, hopi biaha nos no ta komprondé dikon mi ta biba un situashon por ta difísil. Pero Dios tabatin un propósito ku e situashon ei. Hopi biaha mi no kier topa ku un sorto di hende, su aktitut no ta bon pa mi, pero hopi biaha Dios ku tin konosimentu di nos futuro, e tin konosimentu kiko ta mihó pa nos, e sa kiko lo bai sosodé mañan. Hopi biaha Dios ta primintí algun kos den nos bida. Amén. I mi tabata bisando, tin un bolu, e boluntat di Dios ta un boluntat so. Pero e boluntat di Dios, nos por bisa asina, tin un boluntat di Dios ku ta revelá, pero tambe tin un boluntat di Dios ku ta di Dios mes. E ta un sekreto di dje ku nos no sa. I mi kier duna un ehèmpel. Tur kos ku bo ta haña den Beibel Tur siñansa ku nos ta haña den den Beibel, sorry, e ta e boluntat revelá di Dios pa nos. Esei kier men si Dios ta bisa bo no hasi un kos asina, mi ruman, esei ta e boluntat di Dios. Por ta algun di nos ta bisa, Pastor, mi kier hasi e kos aki, pero si Beibel ta bisa no hasié, no ta posibel. Amén. Por ta algun hende ta kibr'é, pero tende bon, esei no ta boluntat di Dios. Amén. I esei ta e boluntat ku ta revelá di Dios pa nos. Un ehempel, Beibel ta bisa, No uní bo bida ku un hende ku no tin mesun pensamentu ku bo den relashon ku Dios. No uní kuné. Amén. I esei ta algo ku por ta nos por bisa, Pastor, e ta un tiki difísil pa mi, òf Pastor, m'a haña un hende ku e ta estimá mi asina hopi, pero tende bon, si Palabra di Dios ta bisa asina, nos mester para den dje. Amén. Pero tambe, mi rumannan, Palabra di Dios ta bisa, si ora nos mester disidí kiko ta promé den nos bida, Beibel ta bisa nos mester duna e promé lugá na Dios. Den tur situashon, Pastor, mi trabou no ta primintí mi pa bai iglesia. Tende bon, e boluntat di Dios ta pa nos por poni, pa nos poni nos trabou di dos despues di Dios. Amén. Of di tres miho, despues di Dios ta bin nos famia. Amén. I esei ta algo ku ora nos ta lesa den Beibel bo ta haña e boluntat revelá di Dios. Pero tambe, mi rumannan, tin kosnan ku Dios no a revelá nos, ku e no a laga nos sa over di dje. Por ta, Mané m'a bisa un par di minut pasá, Por ta mi ruman bo ta topa ku un hende i bo ta bisa, Hey, pero dikon mi ta biba e situashon aki? I por ta bo no tin konosimentu, pero Dios ta primintí pa nos por bai den dje, pasobra Dios tin un propósito ku esei. Amén. I esei ta algo ku hopi biaha nos no ta komprondé. Dikon mi ta biba, dikon mi ta sufri e kos aki, dikon e pandemia aki, dikon e problema aki, dikon m'a eksperensiá un situashon asina. Pero tende bon, esei ta algo den e propósito di Dios ku bo bida, pero por ta Dios no a revelá esei. Amén. Boso ta komprondé kiko mi kier men awe mainta? Mi rumannan, e Palabra di Dios, ora nos ta papia di e boluntat di Dios, nos mester komprondé un kos. Tin hende ku nan ta kana mané su boluntat mes, pero tambe tin hende ku nan ta aktua mané e boluntat di Dios. Esei kier men tin dos sorto di hende, esnan ku ta kana mané nan kier. Esnan ku ta tur kos ta disidí man'é e ta pensa ku e ta bon. Pero tambe tin hende ku nan ta aktua man'é e boluntat di Dios. Amén. I un kos mi kier bisa bo awe mainta, mi rumannan, e boluntat di Dios den nos bida, mi kier bisa e kos aki, mester ta un meta, un propósito den nos bida. Un kos ta importante, tur dia di nos bida nos mester, ora nos ta hasi orashon, nos mester bisa Dios dos kos den nos orashon. Un di nan ta, Señor, yuda mi pa mi has, mi por hasi bo boluntat. Amén. Pa awe ma, pa e dia aki mi por hasi bo boluntat. Amén. Pasobra hopi biaha nos ta disidí, pero nos ta hasi mane mi kier, pero no mane Dios ta bisa. Amén. E di dos ta, Señor duna mi sabiduria pa mi actua mane bo kier. Amén. Esey ta importante den tur oracion cu nos ta haci tur dia. Señor, yuda mi pa mi por haci bo voluntad y Señor, yuda mi pa mi por actua cu sabiduria. Amén. Amén. Gloria na Dios. Mi rumannan, Tin hende ku nan ta kana mane nan kier, mane m'a bisa, i por ta algun kos di nan a bai bon. Tin hende ku nan a bisa, Pastor, wak, e mundu aki, nan ta kana mane nan kier. Pero tende bon, mi rumannan, dos kos ta posibel. Un kos ta, por ta algun hende su bida no ta bai mucho malo den algun kos material, pero den relashon ku Dios su bida ta robes. Ora nos no ta hasi e boluntat di Dios por ta den kosnan material, hende por haña algun par di kosnan bon, pero den relashon ku Dios, ora hende no ta hasi e boluntat di Dios, e kos no ta bai bon. Amén. I tende bon, mi rumannan, e mundo aki no ta bon. Hopi biaha nos ta pensa ku e mundo aki ta bon, pero no ta bon. Si bo ta wak un tiki e historia i bo ta pensa e momento ku nos ta bibando awo, bo ta bisa, Ey, e mundo aki no ta bai bon. E situashon di mundu, e maldat di mundu, e kabes di hende di nos lidernan, su kabes ta Malo. Tur dia nan ta disidí kosnan di hende ku no ta reflekshoná bon. Mi rumannan, tur dia bo bo ta wak, pero dikon e hende aki ta disidí un kos asina? Hende, i un kos mi kier bisa bo, mi rumannan, tin momento den e pensamentu di e homber ku su kabes ta blokia, e no ta pensa, nos no ta reakshoná. Tin kosnan ku ora nos ta drenta den algun situashon, nos ta disidí, pero despues bo ta pensa i di i bo por bisa, Dikon m'a hasi esaki? Dikon m'a disidí m'a m'a hasi e e situashon aki? Asina ta ku nos lidernan, nan ta tuma desishon ku nan no ta pensa kiko lo bai sosodé Den sinku, dies, binti aña ku e mundu aki, ku nos bida, ku su famianan, mi rumannan, asina ta e situashon. Pero nos mester pensa kual ta e boluntat di Dios. I mi kier bisa bo un kos, mi rumannan, ora un hende nan ta kana manera su boluntat mes, e ta manera un boto ku ta riba lamá, pero e ta perde su rumbo. E ta perde su direccion. Bo sa, mi rumannan, tin boto cu por ta e ta ariba lamá, pero el a perde su norte, su direccion, na unda e mester bai. Y algun biaha malesa un noticia cu e tabata papia di hende cu nan a sali di Europe, nan a sali y nan mester bay na otro pais, pero nan a perde ariba lamá y despues di un tempu nan a hañ'é e hende ariba mar Mediteráneo y henter e personanan cu tabata den boto nan a muri. Pasobra nan a perdi ariba lamá. Por ta ainda e boto tabata ariba lamá i el a dura hopi tempu ariba dje, pero nan a perde su direkshon i henter e personanan ku tabata den dje, nan a muri. Bo sa, mi rumannan, asina ta e situashon di mundu. Si nos ta kana manera nos ta pensa nos kier tende bon, Nos lo bai perde e direccion. Y si bo ta wak tur dia ora hende ta poni e boluntad di Dios na un banda y nan ta dicidi pa su mes tende bon, nan ta dicidi cosnan robes, decisionnan cu no ta bon y tur dia e mundu ta drenta den situacion dificil. Amen. Esey kier men mi rumannan, nos mester pensa riba dje y nos mester reflexiona, Kiko mi ta hasi ku e boluntat di Dios? Awe mainta, kiko mi ta pensa ariba e propósito di Dios? Nos mester pensa den nos bida, Ey, mi ta actua mane Dios kier o ainda mi kier haci mane mi boluntad? Amén. Y esey ta algo, mi rumannan, cu mi kier invita boso pa pensa. Kiko ta e boluntad di Dios y kiko ta e boluntad di mi? Kiko Dios kier pa mi, pero kiko mi kier haci mane mi ta pensa y no worry cu e boluntad di Dios. Mi rumannan, semper cu nos ta actua mane nos boluntad, nos mester warda e resultado di dje. Amén. Semper, semper si bo ta actua mane bo boluntad y bo ta poni na un banda e boluntad di Dios, tende bon, por ta, por ta awe no lo bay haña e resultado di dje, pero por ta mañan, den cinco aña, den dies aña, den binti aña, tende bon, esey ta algo cu nos mester reflexiona. Hopi biaha nos no ta pensa, nos tin un vision di e vida di e momento di awe, pero nos no ta pensa kiko lo bai sosodé den dies aña. Kiko lo bai sosodé ku mi yu mucha homber ora mi ta bi ora e ta bira grandi i m'a disidí e kos aki, kiko lo bai sosodé kuné den dies aña? Kiko lo bai sosodé ku mi yu mucha muhé den dies aña? Por ta, mi ruman, bo ta kana manera bo boluntat, pero tende bon. Bo yu mucha muher poko poko e ta birando grandi. I Dios tabatin un propósito kuné i por ta Dios a papia ku bo hopi tempu pasá, pero bo ta bisa, No wori, mi ta keda asina, pero Dios ta bisa, Ok, pero bo lo bai haña e resultado di bo aktuashon, di bo desishon, bo lo bai haña, bo yu bo lo lo bai bira grandi. Mi rumannan, no mester pensa den e boluntat di Dios pasobra E boluntat di Dios semper ta bon pa nos. Amén. I esaki ta importante, mi rumannan. E boluntat di Dios semper ta bon pa nos. Por ta nos no ta pensa, si mi ta papia ku algun di boso, por por ta bo por bisa mi, Hey, pastor, dianan pasá mi no a komprondé dikon e kos aki a sosodé ku mi. Pastor, mi no a komprondé dikon Dios a laga mi na laga mi drenta den e situashon aki. Pero awor, pastor, danki Dios. Semper e boluntat di Dios ku nos ta bon. E problema ta ku hopi biaha nos ta tuma desishon manera nos ta pensa ku ta mihó. Hopi biaha nos ta disidí manera mi kier, manera mi mi yo, mi orguyo, mi pensamentu òf mi vishon di e bida. Manera mi ta pensa, pero tende bon mi rumannan, e pensamentu di Dios hopi biaha e ta varia asina hopi. Pasobra nos ta pensa dor di emoshon. Awe mi ta contento y mi ta actua manera mi ta pensa. Pero mañan mi ta rabia, mi no ta sinti bon y mi ta tuma otro decision. Pero e voluntad di Dios ta perfecto. Tur dia e voluntad di Dios cu bo bida ta perfecto. Mi ruman, e voluntad di Dios pa bo ta bon. Dicon awor nos ta spanta cu e mundo aki? Pasobra nan a tuma un direccion robes. Nan a tuma un decision cu no ta bon dilanti di Dios. Awor nos no por pensa den nos futuro. Awor nos ta purba pa biba awe y nos no sa mañan kico lo bay sosode. Den tur cos. Amen. Pero mi rumannan, nos mester, nos ta hende cu ta lesa Bijbel. Nos ta cristian. Nos ta hende cu tin conocimento di Dios, cu tin conocimento di Dios su voluntad. Awe mainta nos mester reflexiona den dje y nos mester pensa, kico Dios, Dios kier pa mi? Amen. Amen, mi rumannan. Tende bon, tin hende cu nan ta fracasa den e vida aki door cu nan ta haci su mes voluntad. Nan ta pensa manera nan kier. Pero tambe pensa den bo salbacion, mi rumannan. Tur esnan cu ta pensa ariba su mes pensamentu, nan ta lubida cu Dios ta bisa den su palabra, No lubida. Den algun momento mi ta yega serka boso. Den algun momento e trompet lo bai sona i tende bon, e dia ei bo mester ta prepará. Pero mi rumannan, si nos ta keda den nos boluntat, nos ta kanando den kaminda robes man'é e propósito ku Dios tin ku nos. Amén. Gloria na Dios. Boso por bisa, Gloria na Dios. E pasashi ku nos ta lesando, mi rumannan, e ta papia di un homber. Su nomber den e momento ei tabata Saulo. El a haña e nomber Pablo despues di un tempu. Pero su nomber tabata Saulo i e homber aki el a e tabatin un enkuentro ku Hesus. I e ta interesante pasobra el a hasi dos pregunta. Ora el a topa ku Hesus, el e tabata kaminda na un lugá ku ta yama Damasko. Pero ora e tabata de ariba kaminda pa yega na e lugá ei, tende bon, el a topa ku Hesus. Pero e homber aki a hasi dos pregunta ku ta hopi importante i nos mester reflekshoná den dje. E promé pregunta ku el a hasi tabata, Ken bo ta, Señor? Ken bo ta, Señor? I e di dos pregunta ta, Kiko bo kier di mi? Kiko mi kier pa mi hasi? Señor, kiko bo kier di mi? Ken bo ta i kiko bo kier di mi? I esei ta algo interesante, mi rumannan, pasobra e promé pregunta ta guia Saulo na e di dos pregunta. Amén. I tende bon, si nos ta drenta den e momento ei, mi rumannan, si nos ta drenta den e episodio ei, e tabata algo interesante. Saulo de Tarso, e tabata un homber importante. E tabata un homber ku tabata perseguidó di kristiannan di e tempu ei. Hende ku tabata man'é anos awe mainta kina. Saulo, ora e tabatin konosimentu ku hende tabata reuní pa duna alabansa a Hesus, pa kanta kantika pa nan, pa tende palabra di Dios, Saulo tabata pendiente di dje. Anto Saulo a pidi kartanan di su lidernan pa e por tuma e hende ei pa hiba na prishon i tambe pa kita bida di nan si tabata posibel i pa hasi tur kos malu ku nan. Esei tabata Saulo di Tarso. Pero ora e tabata kaminda na Damasko pa bai buska e kristiannan di e lugá ei, Hesus a sali ariba kaminda di Saulo di Tarso. Gloria na Dios! I Saulo tabata un homber importante. El a kana ku su guardia mes, ku hende ku tabata Protehá Saulo i ku nan a bai kuné pa kumpli e propósito di e lidernan i e propósito ku e tabatin. Pero ora e tabata riba kaminda, el a topa ku Hesus. I el a wak ku Saulo tabata konsiente, mi rumannan, Saulo tabata konsiente di e situashon ku el a biba. Pero si mi ta bon, dikon m'a kai? Dikon m'a haña un lus asina? Nunka m'a wak un lus asina. Di unda el a bin? I el a kai ariba suela i el a bisa, Algu a sosodé. Anto el a tende un bos ku ta yam'el, Saulo, Saulo. I el a puntra, Ken bo ta, Señor? Tende bon, Saulo no a keda ken bo ta, no, Saulo a wak, esun ku ta papia ku mi ta diferente. E momento aki no ta normal. Nunka m'a kai mané m'a kai awo i nunka di mi bida m'a haña un lus asina i nunka m'a tende un bos asina mané mi ta tende awo. Anto el a puntra, Ken bo ta, Señor? I Hesus a bisa, Ami ta Hesus, esun ku bo ta persiguí. Yahweh mainta mi rumannan no mester pensa den dje. I e di dos pregunta tabata, ora Saulo a komprondé ken Hesus tabata, el a bisa, Kiko bo kier di mi, Hesus? Esei kier men Saulo a habri su kurason. I a komprondé ku esun ku a papia kuné no tabata un hòmber normal. El a komprondé ku e eksperiencia ku el a biba den e momento ei tabata algo diferente, mi rumana, i el a komprondé, Esaki ta bin di Dios, i si Dios ta papia ku mi, ken mi ta pa mi por bisa otro kos? Pablo, Saulo a rekonosé, Mi mester bisa, Señor, papia, mi lo bai hasi manera bo kier. I mi rumannan i mi amigonan, esei ta algo ku nos mester reflekshoná awe mainta. Pasobra Saulo tabata un perseguidó di di fe kristian, pero ora el a topa ku Hesus, el a habri su kurason pa habri e pa hasi e boluntat di Dios. I awe mainta mi kier puntra na kada un di mi rumannan, ora bo ta bin serka Dios, ora nos ta kristian, ora nos ta yu di Dios, Cuanto disponibilidad nos tin pa haci e boluntad di Dios? Of nos kier haci mane nos kier? Mi rumannan, Dios ta guarda di nos pa nos por keda mane e boluntad di dje. Prome cu tur cos, pasobra su boluntad pa nos semper ta bon. Semper! Di dos, e ta Señor. Y si bo no, y si nos ta haci mane nos kier dilanti di Dios, nos ta hende orguyoso. Y Dios ta bisa, ok, bo kier actua mane bo kier, no worry, pero despues bo lo bay haña e resultado di dje. Amén. Mi rumannan, e boluntad revelá di Dios pa nos, nos mester keda den dje. Gloria na Señor. Gloria na Dios. E homber aki a bisa, Señor, kiko bo kier pa mi hasi? I den e buki di Echonan kapítulo 21 bers 4, siman aki nos a papia un tiki ariba dje. Tende bo, mi rumannan, kiko ta ora un hende ta komprondé e boluntat di Dios, i esaki ta importante pa nos. Esaki ta importante, mi rumannan. E boluntat di Dios ta perfecto. Por ta mi ta haña un malesa den mi curpa y mi no ta comprende, pero Dios tabatin un propósito cune. Nunca Dios, tende bon, nunca Dios, Dios nunca, nunca, mi rumannan, Dios ta haci un fout. Esaki cu ta miho pa nos. Nunca Dios ta trece un cos ariba nos y nos por pensa, dicon Dios ta haci? No, Dios tin un proposito. Amen. Y mi rumannan, tende bon, den e buki di Hechonan capitulo 21 vers 4, Palabra di Dios ta bisa asina, I despues di a haña e disipelnan, nos a keda einan shete dia, i nan tabata keda bisa Pablo pa medio di kiko? Di spiritu pa no bai Jerusalén. Tende bon, Tabatin un grupo, un tim di disipelnan ku nan tabata den un momento di orashon. I ora nan tabata bibando e momento aki, nan a haña di Dios dor di su Spiritu Santu ku El a bisa nan, Ey, bisa Pablo no bai Jerusalén. Esei kier men nan a komprondé ku e propósito ku Pablo den Jerusalén tabata un propósito difísil. Amén. Despues nos ta bai den e bers dies i diesun. Esaki ta otro momento. I durante di nos estadia ayanan pa un par di dia, un profeta ku yama Agabo a bin for di Judea. E tabata un profeta. I el a bin serka nos, a kohe e faha di Pablo, nan tabata usa faha, no meskos ku nos, pero nan den e tempu ei nan a usa faha. Amén. I mi ta rekomendá pa Nos mucha homber yong pa usa faha. Amén. E no ta di awe, e ta di henter e bida di humanidad. Amén. Usa faha. Y el a bin cerca nos, a coge e faha di Pablo y a mara su mes pianan y mannan y a bisa, Esaki ta loke Spiritu Santo ta bisa. Asina aki e hudiunan na Jerusalén lo mara e homber ku ta doño di e faha aki i lo entreg'é den man di e paganonan. Amén. Esaki tabata e di dos biaha den mesun pasashi, den mesun historia, ku ora nan tabata den orashon, nan a tende un palabra, un esten di parti di Dios su Spiritu Santu, ku el a bisa e homber doño di e faha aki, ora e ta yega na Jerusalén, e lo bai sufri. E lo bai haña situashon difísil, e e hende ei lo bai mara su man i lo bai, e situashon tabata difísil i nan a haña revelashon ei. Pero mi rumannan, tende kiko Pablo a bisa, Saulo a bisa. Den e momento aki su nomber tabata Pablo. I tende bon, den e bers diestres i dieskuater, kiko a sosodé kuné, mi ruman? Awor, tende bon, dos biaha e disipelnan i e profeta Agabo nan a bisa, Poni kuidao, pasobra ora bo ta yega Jerusalem, tende bon, bo lo bai haña problema. Pero tende bon kiko Pablo a disidí. E ora ei Pablo a kontestá, Pakiko boso ta yora? Pakiko boso tin preocupacion pa mi? I tende bon, i ta kibra mi curason, pasobra mi ta cla, mi ta cla, no solamente pa wordu mará, ma hasta pa muri na Jerusalén pa e nomber di Señor Jesus. Wow! Amén! Amén! Boso ta comprende esei, mi ruman? E Verges kuater ta bisa, I como cu e no por a wordo convencí, nos a keda ketu bisando, E boluntad di Señor sea hací. Amén! Amén! Mi ruman, esaki ta importante pa nos por pensa un tiki ariba e boluntad di Dios. Amén. Pasobra e disipelnan i e profeta Agabo a bisa Pablo, Si bo ta bai Jerusalén, bo lo bai sufri. Pero Pablo, el a korda, Mi ruman, ora bo tin un bon relashon ku Dios, tende bon, i mi kier hala bo atenshon awe mainta, ora bo ta komprondé ken Dios ta di bèrdat, Ora nos ta komprondé ken Dios ta, mi ruman, bo ta konfia den dje. I bo tin seguridat den dje. I si bo ta komprondé ken Dios ta, bo ta bisa, Mi no ta wori, e situashon no ta bon, pero mi tin konfiansa den Dios. I si e ta primintí esaki pa mi bida, esaki ku mi mester. Esei tabata e situashon di Pablo. El a bisa, No wori, si mi mester bai Jerusalén i si e spiritu santu ta laga sa ku mi lo bai sufri dor ku mi ta kristian, pero esei ta den e boluntat di Dios, mi no ta wori kuné. Mi ruman, mi kier puntra bo un kos awe mainta. Si nos tabata den un momento asina, pero mané nos ta biba awó, kiko bo ta hasi? Bo ta bai Jerusalén? Òf bisa mi si bo ta bai na otro pais òf na otro siudat i bo ta, No, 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 na Jerusalén mi lo bai sufri. Spiritu Santu a laga sa na e profeta Agabo, i Spiritu Santu a duna revelashon na disipelnan, Si mi ta yega Jerusalén, mi lo bai haña problema ku mi bida, mi lo bai den prishon, mi hende lo bai hasi kosnan malu ku mi. Ey, mi ruman, bo ta bai Jerusalén? Di berdad, mi ta pensa cu no. No. Pero bo sa, e homber aki, e tabatin un relacion cu Jesus. Esaki ta otro cos, mi ruman. Esaki ta otro cos diferente. Mi rumannan, mi amigonan, esaki ta un cos diferente. Ora bo tin un relashon ku Hesus, bo ta bisa, Mi no sa unda bo kier hiba mi. Mi no sa kiko bo kier hasi ku mi, pero mi ta konfia den bo. Ora ora Pablo a topa ku Hesus ora el a bai kamina kaminda di Damasko, el a bisa, Señor, kiko bo kier di mi? I Hesus a bis'el, Laga, nos lo bai laga bo sa, mi lo bai laga bo sa, kiko ta prepará bo, prepará pa bo, pa bo bida, pa bo futuro. No wori, warda un tempu. Pero el a komprondé tur kos. I mi rumannan, esaki ta algo ku hopi biaha nos no ta komprondé i nos ta bringa i nos ta hasi kosnan ku nos ta kibra e relashon ku Dios, nos ta papia, nos ta trese kosnan malo, nos tin un relashon malo ku otro hende, pero nos no ta komprondé Dios tin un propósito ku mi. I esaki ta algo ku mi kier invitá kada un di boso awe mainta, mi rumana, si bo tin fe i bo tin un Dios i bo ta konfia den dje, konfia den dje. Mi rumannan, dikon ora nos ta bai di bakansi òf nos ta bai na otro lugá, dikon ora bo ta subi na avion bo ta konfia den e piloto di avion? Bo no sa ken e ta. Bo no sa si e hòmber ei a drumi bon E anochi promé ku el a subi avion, bo no sa. Bo no sa si e ta usa algun kos ku no ta bon pa su salud. Bo no sa. Bo no sa si e ta un bon homber. No, no, nos no tin konosimento, pero nos ta konfia den dje. E homber aki ta hiba mi, mi no sa ken e ta, pero mi ta konfia. Pero nos sa ken nos Dios ta. Nos sa su poder, su grandesa, su bondad, su misericordia. Pero e ta bisa, Konfia, hasi mi boluntad. I nos no kier hasi e boluntad di dje. Esei ta algu un tiki straño. Bo ta konfia, pero ora Dios ta bisa bo, hasi mi boluntat. I tende bon, e boluntat di Dios ku Saulo taba, ku Pablo tabata pa Pablo sufri dor di evangelio. Ey, esei ta algo ku den nos mente no kuadra asina hopi. E mester sufri dor di evangelio i Dios sa lo ku e kos ku lo bai sosodé. Kiko Dios tin kuné anto? Dios tabatin un propósito kuné. Mi rumannan, Dios tabatin un propósito kuné. I si bo ta akinan awe mainta, si nos ta bai un tiki den historia, nos mester pensa, esaki ta posibel dor ku e apóstol Pablo el a bai na Jerusalén i el a yega na prishon. Pasobra Pablo tabata e promé misionero ku a hiba Palabra di Dios na tres kontinente di e tempu ei, i e mester bai Jerusalén pa nan por komprondé e propósito di Dios. Jerusalén tabata e sentro di e komunidat di e tempu ei, un sentro di komersio, un sentro di religion, un sentro unda hopi hende di hopi lugá rònt di mundu nan tabata reuní na Jerusalén. Mi rumannan, tende bo, Dios tabatin un propósito. I si nos ta akinan, semper Dios tabatin un propósito. I si mi ke, si boso kier komprondé un kos, ta hopi importante pa nos por komprondé e boluntat di Dios. Hopi biaha por ta ta un tiki difísil, pero Dios sa kiko e kier ku nos. Amén. Amén. Mi rumannan, pa hasi e boluntat di Dios, e ta dependé di mi relashon kuné. Si bo no tin un bon relashon ku Dios, bo ta hasi manera bo kier. I si bo tin Jerusalén i bo ta tende ku e situashon na Jerusalén no ta bon, pero bo a haña ku esei tabata e propósito di Dios, bo ta buska otro kaminda. Bo ta bai otro kaminda. Ami por ta hasi meskos. Pero nos mester pensa den dje awor. Cual ta e voluntad di Dios? Y nos mester comprende e voluntad di Dios y nos mester acepté. Amén. Y nos mester comprende, mi rumana, si nos ta haci nos voluntad, mañan nos lo bay topa otro resultado cu no tabata e bon resultado di Dios cu nos. Amén. Amén. Mi rumannan, esaki ta importante. Hubentud, hende yòn ku ta akinan, hopi biaha boso ta tuma otro kaminda i Dios tabatin un propósito ku bo bida. Pero bo a pensa, no, mi ta preferá un amigo, un amiga. Mi ta preferá si mi ta bai, mi ta hasi e kos aki, mi tin mas libertat. Pero esei no tabata e propósito di Dios. Tin mucha homber ku ora nan ta bira grandi nan ta guardando manera bisa dianan pasá. Ora mi tin diesocho aña, mi lo bai di mi kas. I mi ta sinti liber pa yega lat. Pero bo sa, si bo ta un tiki inteligente bo ta bisa, No, esaki ta e mihó momento ainda pa mi keda den mi kas. Tin mucha homber ku nan ta bisa, No, mi ta hasi manera mi kier. Ok. Ora mi tin diesocho aña mi por traha, mi por hasi manera mi kier i mi, ok. Si bo ta un tiki mas inteligente bo ta pensa, Awor mi por traha, awor mi por bai, mi por haña un trabao, pero den mi cas mi mama y mi tata nan ta priminti mi pa keda akinan un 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 tiki mas di tempo, mi lo bai yuda cu algo, pero esaki ta un oportunidad pa mi por spar un tiki mas di placa y pa pensa riba mi futuro asina lihé. Tin hende, mi rumannan i mi amigonan, ora nan tin trinta aña, nan ta penshona kaba. Bao su mes forsa. Nan a pensa diferente. Tin hende ku nan mester warda te na 65, 67 i tende bo, mi no sa si esnan ku ta man'é edat di mi òf esnan ku ta un tiki mas yòn ku mi, mi no sa si nos lo bai haña penshon. Pero tin hende ku nan a pensa diferente, No, m'a keda akinan, mi lo bai yuda mi mama, mi tata sí, mi lo bai duna algo, pero mi lo bai organisá mi vida un tiki mas temprano i mi lo bai pensa den un futuro diferente. Mi rumannan, semper nan ta hende ta pensa man'e otro ta hasi, pero nan no ta pensa kual ta e mihó propósito. I ku esaki mi no ta bisa un hende keda den bo kar i no hasi niun kos i strobá tur e propósito den bo kar. No, pero tende bon, nos mester pensa diferente. I Dios kier haña un hende ku por pensa diferente. Awe mainta, si bo ta pensa manera otro hende, nos lo bai haña mesun resultado di na. Pero si bo ta habri bo wowo, kiko ta mihó? Mi tin diesocho aña, mi por bai, mi por hasi kosnan den mundu aki, pero tambe mi por keda ku Dios. Bo lo bai disidí, Dios no. Mi rumannan, Dios ta laga bo sa kiko ta mihó, pero e desishon ta di bo. Dios ta bisa, no wori. Bo kier bai? Dios ta bisa, ok, bai. Bo kier bai? No kier bin mas iglesia, Dios ta, ok, pastor ta hasi su trabao, e ta purba pa pa siña bo, pa duna orientacion, pa traha ariba tur cos pa boso por comprende cosnan di Dios, pero boso ta dicidi di bay, ok, pero e proposito di Dios tabata un proposito diferente. Y Dios a bisa, ok, bay. Si bo ta puntra mi, bo ta puntra otro hende ku tin un tiki di eksperiencia den kosnan di Dios, nan ta bisa bo no hasi mane bo kier. Para ke tu? Tende bos di Dios, guarda e propósito di Dios, pasobra e propósito di Dios ta bon ku bo. E propósito di Dios ta e mihó propósito. Mi rumannan, awó e mundu aki, nan no sa ki sorto di kaminda ta bin otro aña. Nos no sa. Pero esnan ku ta kana ku Dios, nan sa, mi tin un Dios. I mi bida ta den su man. I si Dios no kier pa e mundo aki solushoná e problema di Covid 19, Dios sí tin un propósito ku mi bida i su boluntat pa mi ta diferente. Mi rumannan, no mester keda ku Dios. I mi kier invitá kada un di mi rumannan i mi amigonan, Pensa bon den bo bida. E boluntat di Dios ta diferente pa bo. E boluntat di Dios ta agradabel i perfekto. Amen. Amen. Mi rumannan, no pensa den e temporalidat di bida. Hopi biaha nos ta pensa, Ami ta yon. Hopi biaha, hopi hende ta bisa, Ami ta yon i mi ta, awor mi ta hasi manera mi kier. No, bo no ta komprondé. Bo desishon lo bai trese resultado tambe. E hende ku awor nan ta biba mihó i su vishon di bida ta diferente, ta esnan ku a pensa diferente. Mi kier invitá awe mainta keda den e boluntat di Dios. Por ta bo mester laga un par di kosnan di bo bida, pero no wori, e boluntat di Dios ta perfekto pa bo. Amén. Mi rumannan, tin un par di prinsipionan ku nos mester tene den kuenta pa e boluntat di Dios. Un di nan ta e promé ta, E boluntat di Dios ta perfekto pa mi. Si algun kos no ta bai bon den bo bida, pero bo ta den e propósito di Dios, no wori. Por ta e kos aki no a sali manera mi kier, pero pero mi ta kanando den e boluntat di Dios. Di dos, e boluntat di Dios ta kiko ta manera e Palabra di Dios ta bisa. No lubidá, e kosnan ku nos ta haña den Beibel ta e boluntat revelá di Dios pa nos. I si bo ta hasi otro kos ku Beibel a bisa nos kaba, tende bon, bo ta ariba un kaminda kontrario na e boluntat di Dios. Amén. Di tres, e boluntat di Dios den kada un di nos ta, mi rumannan, pa nos por keda den dje. No bai leu di Dios. No guarda mucha homber, mucha muher. Ora bo tin diesocho aña mi no ta sigui den caminda di Dios. Awor mi ta obedece mi mama, mi tata, nan ta trece mi na iglesia. No, e boluntad di Dios ta pa bo keda cune, pasobra Dios sa kico ta miho pa bo. Djadomingo pasá m'a papia over di e plannan di Dios. Si nos no ta komprondé ku Dios tin un bon plan ku mi, mi ruman, mi ta bai a e kaminda ku mi kier, pero mi ta kibra, mi ta estrobá e plan di Dios ku mi bida. I tende bon, semper e plan di Dios ku bo bida ta perfekto. Amén. Mi no sa si boso ta comprende esaki. Pero el plan, e plan di Dios cu nos ta perfecto. Di cuater, mi rumannan, si nos ta comprende, por ta algun biaha den nos vida nos ta sufri, pero no lubida, Dios tin un plan cu nos. Y si e plan di Dios ta pa un hende sufri, no lubida, Dios tabatin un proposito cu bo. Tin hende cu nan a muri yon, pero Dios a cumpli un proposito cu nan. Tin hende cu su bida tabata un tiki mas dificil cu e bida di otro hende, pero e bida di dje a cumpli un proposito den mundu aki. I si bo ta kumpli e propósito di Dios den bo bida den e mundu aki, no wòri, esei ta duna bo un bendishon mañan dilanti di Dios. Amén. Mi rumannan, keda den e boluntat di Dios. Gloria na Dios. Mi rumannan, kende ta logra komprondé e boluntat di Dios, no lo tin difikultat pa pa ta sensibel na e stèm di Dios. Kiko Dios, ora bo ta bini iglesia, kiko Dios a bisa bo algun biaha i bo no kier hasi esei? Kiko Dios a papia ku nos ora bo ta bini iglesia tur djadomingo of dianan, djahuegs, djabier, djasabra, sorry. Kiko Dios a papia ku bo? Hopi biaha Dios ta bisa bo, esaki ta mi boluntat. Kiko bo lo bai hasi? Esaki ta mi propósito ku bo bida. Kiko bo kier hasi ku bo bida? Mi no kier sigui. Dios ta bisa, mi propósito tabata diferente ku bo. Mi rumannan, Dios tin un propósito ku Dios, ku nos. I tende bon, mi rumannan, e boluntat di Dios semper ta bon pa nos, semper. Tende bon, mi rumannan, e boluntat di Dios ta agradabel. Esnan ku ta biba ta biba den dje tin goso. P'esei Pablo a bai Jerusalén. Pasobra el a sufri, pero su bida tabata yen di goso. Amén. El a sufri, sí, pero su bida tabata yen di goso. Si el a tuma otro kaminda, por ta el a biba diferente, pero no a haña e goso ku el a haña den su bida. Mi rumannan, si Pablo a bai otro kaminda, Awe mainta nos no tabata papiando over di e vida di dje. 2000 aña despues nos ta papia di e vida di un homber cu ta un ehempel pa nos. Ey mi ruman, esey ta algo grandi. Pero esey tabata e boluntad di Dios. Mi rumannan, e boluntad di Dios ta perfecto. Kico el a dicidi ta bon. Mi rumannan, Por ta. Algun kos ku Dios ta disidí no ta manera mi boluntat, pero no wòri. Di kuater, e boluntat di Dios ta hustu. Mi rumana, aunke nos ta biba algun momento difísil, pero e boluntat di Dios ta hustu. I tende bon, di sinku, e boluntat di Dios ta santu. Semper ta hiba bo na otro nivel. Semper. Mi kier invita boso pa lanta para, mi rumannan. Ora bo ta konosé e boluntat di Dios, bo ta disfrut'é. Dios tin un boluntat ku bo bida. Dios tin un boluntat ku bo famia, ku bo yunan. Dios tin un propósito ku abo den iglesia. Dios tin un propósito ku bo bida, ku ku e persona ku lo bai ta bo kasá. Tende bon, mi rumannan. Pa Dios tambe ta importante ken lo bai ta bo kasá. Den e boluntat di Dios tur esei ta konta. Amén. Pa esei no hasi mane bo kier, hasi mane e boluntat di Dios. Amén. Mi kier invita boso pa awe mainta pensa, Kiko mi ta hasi awo ku e boluntat di Dios? Mi ta disponibel? Mi ta komprondé ku e tin hopi kos bon pa mi? O mi kier keda manera mi ta pensa? Bo ta disidí, mi amigu, mi ruman, yòn ku ta akinan. Bo ta disidí. Pero mi tin seguridat den e boluntat di Dios nos bida ta diferente. Mañan nos ta hari. Mañan nos ta hari. Tende bon, tende bon, mañan nos ta hari. Si nos ta keda den e boluntat di Dios. Mañan nos tin goso. Pero esnan ku no ta keda den e boluntat di Dios, mañan nan mester wak patras i nan ta bisa, Ma kibra e boluntat di Dios. Aki mi ta haña e resultado di dje. Mi no a bai di akuerdo ku e boluntat di Dios, p'esei m'a haña e difikultat aki. Hisa bo man, mi ruman. Bisa, Señor, yuda mi. Bisa, Señor, yuda mi. Bisa, Señor, yuda mi. Duna mi sabiduria. Duna mi disposicion pa haci bo boluntad, no mane mi kier. Mi ruman, haci e boluntad di Dios. Tin un boluntad cu ta revela di Dios pa cada un di nos, pero tambe e boluntad di Dios cu cada un di nos ta diferente. E kosnan sekreto di Dios tin un propósito ku kada un di nos. E boluntat revelá di Dios ta general pa kada un di nos, pero e boluntat ku Dios ta reservá esei ta individual. Señor yuda mi pa mi por hasi bo boluntat. Yuda mi pa mi por hasi mane bo kier, Señor. Yuda mi, Señor, yuda mi. Yuda cada un di mi rumannan, Señor, mi amigonan, pa nan por haci bo voluntad. Bo voluntad semper ta agradabel y perfecto, Señor. Bendiciona bo iglesia, bo yunan, nos hubentud, Señor. Duna sabiduria pa nan por comprende bo voluntad, Jesús. Amén y amén. Nos lo bai haci un oracion bisando danki Dios, mi rumannan.